E fiafia Papalii i le auauna Samoa e le atunuu pele e toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia ua foi le sila maimoa a oe le atunuu e pele ia Papalii i le tamapaua ae le polago ae a lau sila faafogafoga. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale, malo le tauatai, se ua faamalo le malaga manuia. Lenei ua taunuu le ta faigamalaga i faaiuga o itula o le aso, aso 13 lenei, Mati 2023, a, i feau ma galuega sa fitaituga i ai, ia, le paia potopoto o oe le atunuu pele. Malo le saili malo, malo le galulue, malo le tauatiae, malo le finafinau. I so o se mea ma so o se manuia ua le gata i le tino o Samoa, ia, aua lava le atinaeina o aiga, tausiga o nai alo ma fanau ae a aoaoga. E talofa i le tapuaiga, le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua o lo o faapena ona latou po pea le pala, le fala, ula i ula ma le tapuai nonofo i le tatalo i totonu o maota ma laoa aua lava le sailiga a Malo a oe le Samoa tauatiae. Faafetai i le tapuaiga i Pulotu. Talofa, talofa, talofa oe Samoa. Ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai lenei foi taeao liugalua Samoa e ma le ta polokalame faifaipea. I le ulutala e pei ona autū i ai le motugaafa aemaise foi o le tuualaga ma le lauga a Papalii i le tamapaua ae le pola a se i molitai atu ai le anofale o le taua o lagona i mea ua silasila i ai le paia ma le mamalu o Samoa ua e molimauina, ae a le taumulimuli a le auauna faatauvaa. Mafuaaga lea o le ulutala ma le auga o aute le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polagu amataga o lenei vaiaso sa i le ta folauga ma le ta saga Samoa aemaise o lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i le tufono ma le tuualaga ma lau tatalogo ia te oe Samoa lau pele. O le faamai pito sili le matautia le le pipisi. Faamai le pipisi, silisili lona matautia. O lona matautia ua maliliu ai, ua fano ai le soifua ma le ola o tatou tagata. O le a? O lou loto ma lou loto. Ae o le aotelega Samoa e, o le motugaafa ma le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. O le a usi i ai lau sila maimoa mulimuli mai i le auga o aute ma le autū o le lauga. Ioe, matautia foi lenei ituaiga faamai. Ae o le fesili ia te oe Samoa, o le Samoa faafofoga ma le Samoa silasila i le ta polokalame. O a mai lou loto? O a mai lou loto? O e fai ea ma e fesiliaʻe a oe ia te oe pei o Papalii foi ia Papalii. Sole, o a mai oe alii Kamailoto? Ioe. O oe sole o le matua matautia lou laitiiti, leai sou tino. A o mea ia e fai ia matou e matautia tele. O le fesili lena. O se fesili e faatupu manatu. O se fesili e mafai ona i ai le avatū ma le aumai. O se fesili e ao ona avea o se mataupu autū a e faatalanoaina e ni vaega e se lua, po o ni pati se lua. I e latou te tetee i le faafesili, a o e foi latou te lagolagoina le faafesili, e pei o le auga o aute ma le autū o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago fai mai a, a! O le faamai le pipisi matautia le fasi o tagata i o tatou tagata o le loto. O le loto o oe ma le loto o Papalii lenei e talatalanoa atu. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E matautia foi i lenei vaitau i le asaga ma le folauga, aemaise le Samoa aitau malele o lo o susue pea le faamalama ma se i tilotilo atu i fanua i le tapuaiga a le a nai matua ma aiga, nuu, afioaga, ae a le Ekalesia Paia ma le aufaigaluega totofi a le Atua, ae a le tafaigamalo. E le fou Samoa e tulaga o faalavelave faafuasei. E le fou toatuga o le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai e mafua mai i feoaiga a le atunuu. Ae o le upu tautino Papalii i Tamapaua ae le pola. E faaataata a lafoga. O se mataupu e foliga mai e lima tumutumu i ai lagona o tatou tagata, ae ua tele soifua ua fano ma maumau ai ona o feoaiga i ala televave i luga o le tatou pele o Samoa. Lavea le pasi i le atu Fagaloa i le Aso Toonai. Talofa e! Malaga mulimuli a lea pasi e faapena ona malaga ai le paia ma le mamalu o le atunuu o e sa galulue i le vaiaso atoa i le taulaga i Apia. Le pasi na malaga i ai i latou sa faapena ona agai mai se i saili le tupe i le tulaga o le faatauina o fua o le laueleele. Ae a i latou o lo o faapena ona saili malo i feau ma galuega, ua totofi ai lo latou soifua galulue, ae ua avea le toe aso o aso e ono. Na aumai e le Atua e te galue ma ou galue ai Samoa e se i foi ai i le tapuaiga a aiga ma nai matua, ae a le Ekalesia, nuu ma afioaga. Talofa e. Lavea le malepe. Lavea le malepe. Tifato. Soa atu le taofi, fai mai le taofi, sole, ke valea ua leva ona pa au taofi ae ka soa au. Ua tiga ou foliga, tuu loa, tuu loa au i se mea e mapu i ai. Malepe le pasi. Faafetai i le Atua. E ui ina manunua tiga ma matautia lea faalavelave Samoa e amata mai lava i le aumatutua e oo lava i nai fanau iti sa malaga ai. Ae tuualaga Papalii i le taeao liugalua lenei, e le o i ai se soifua o maumau ai. Viia le Atua o Sapaota. I le taeao nei, aso 13 Samoa ai, ma sofa, ma lepe, lavea, Se tasi foi o pasi i le motu tele i Salafai, Puleono i Salafai, i le afioaga, le nuu, aemaise o Falelima e pei ona faasalalauina i luga o upega tafailagi i lenei vaitau Samoa. E foliga mai i le matamata ma le tilotilo o Papalii i nei lava pasi Samoa, e tasi lava le mafuaaga, o le taofi. Faaletonu taofi. O le soifuaga folau o so o se tagata e saoasaoa ona lagona, e taofiofigata i le tuumumusu ma se fautuaga. Ae o so o se taavale e ao ona feaveai ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, e ao ona lava tapena. LTA a le Tamalo. Na ou i ai Samoa i le amataga o le tausaga lenei, ua agai i le pasiga taavale a le ta atunuu o Samoa ai. O le fesili tele le ta polokalame ma le tamapaua ae le polago. Na faapei ona faaaoga pea nei pasi e lua e pei ona lavea i le Aso Toonai na se i mavae atu nei ma le taeao lua lenei Samoa e ma aafia ai o tatou tagata. O feoai faasolitulafono pe na pasia ae na lelei foi ona siakiina nei taavale, tulou le faafogafoga a Samoa. E le uma lava tulaga e pei ona i ai lo ta atunuu. Si au mea sia tif. Le mea monomono, le mea monomono, le mea e tuutuu, le faatalofa o lo o i ai le pepa lanu mea mata Samoa e le feaveaiga o lima ma aao o le atunuu ma e o lo o tu mai e faatino galuega faapenei. Ia ona kolosi ae le i tua. Faapipii le pepa ae galo ai ia i latou o lo o faapena ona faia auala palapala i tulaga lava e pei ona i ai le pasiaina o so o se taavale i totonu o le ta atunuu o Samoa, o lo o lama le oti, o lo o lama ai ma le fili e taumulimuli i le soifua femalagaai o le paia ma le mamalu o le atunuu. O le tuualaga a le ta polokalame Samoa e ma lau tapuai faafofoga, ou te tuualaga ai i lana Afioga i le Minisita, i le Afioga ia Olo Fiti Vaai. Ou te tauvalaau ai i le o lo o faauluulu i ai le la TA. Ioe. A o le ta atunuu i tulaga e pei ona siakiina ai pasi laupapa nei i le taimi lenei Samoa. Ua fai si tele o faalavelave ua tulai mai. E na o sina sipa lava pe see le tele o pasi tuai o lo o i ai Samoa i le taimi lenei i le tuise, o le upu tautino a Papalii e pa le malepe, taunuu le pese, ua na o mea malepelepe ma mea masofasofa. Ona motusia ai lea o mafutaga mafanafana. Talu le sese o auala o lo o pasia ai e i latou o lo o faapena ona latou faatinoina galuega o le pasiaina o le saogalemu. O le saogalemu o le mea numera tasi. Faafetai i le Atua o Sapaota. Leai se soifua na maumau, tulaga e pei ona i ai ia nei faalavelave matautia e lua, mai le Aso Toonai na se i mavae atu nei seia oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa i lo ta atunuu pele o Samoa. Foi ai le viiga i le Atua, ona o le taumulimuli o Lona Agaga Paia i le malaga atu ma le malaga mai o le paia ma le mamalu o le ta atunuu. E tuufesili le loto ma le mafaufau Samoa. Aisea e eseese ai ua eseese ai? Aisea ua eseese ai? Lipoti ma tautinoga a alii fomai na faatinoina le sailiiliga ma le suesuega i le tino maliu. I le tino maliu o le atalii ia Tuuau. Aisea? Na uluai saili ma suesue e le fomai mai Saina. Foi le fomai mai Saina e ese lana lipoti, ese le faamatalaga. Ua toe taliu i Fiti le fomai mai Fiti le fomai faapitoa lea sa gafa taulimaina ma le sailiiliga o tino maliliu ua fia tausaga ma masina. Talofa e i nai aiga, talofa e i matua, ona o i latou e pele i o latou loto, ua amia e le Atua ona o faalavelave le maalofia, le lima tete a le fili, ma le tiapolo o le ala Samoa, ua aafia ai le soifua o tatou tagata. A o le fesili tele lena a le ta polokalame. Aisea ua eseese ai lipoti ma tautinoga a fomai popoto e toalua o le na agai mai Saina, ma lea faatoa toe foi atu le fomai mai Initia, agai lava i le atalii ia Tumau. O lo o talia e le Ofisa o Leoleo le atoaga o le lipoti mulimuli. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, e le itiiti le tatou tapisa i le tulaga, a, na maumau ai le soifua o lenei tama fanau o le atunuu, tulou aiga ma matua ma le faafofoga. Ae le solomuli le tuualaga ma le tuuvalaau. E fa'i foi o le au faasalalau ma tulaga i lo latou tufono, ae o le ta polokalame Samoa, leaga e ao ona saili le amiotonu. E ao ona suesue le manino i le mafuaaga ma le faapogai. Ae o le aafia o le soifua o lenei atalii o le ta atunuu Samoa, na luga lalo ai le polokiki a Samoa. Na tusi atu lima o le isi itu i le isi itu ma faapea atu, o la fai oe, o pai outou na faatinoina. O le a ma le a le anoanoai i Samoa. Na oo lava ina ua saunoa i ai le sa avea ma Komesina o Leoleo, tautino o lo o i ai se tasi o tagata polokiki e masalomia. O fea ua fai i ai? O fea ua fai i ai le anoanoai o tulaga e pei ona salalau ai ma le moemoenoa ai le tuualaga a le paia ma le mamalu o le ta atunuu Samoa e, ona o Pele, ona o Pele ua motusia mafutaga, ona o le tagata ua leai se faiaiola, tulou le faafogafoga a Samoa, na mafua ai ni faalavelave po o se faalavelave. Ai le tau nogonogo ma le tau tilotilo o Papalii i tulaga e pei ona eseese ai lipoti o le Saina ma le Initia, o le faafesili, o ai o le Saina ma le Initia e sao le lipoti? E ese le itu na faatino e le Saina ma faapea mai o le itu lea sa lavea ai le atalii. Ese le itu ua faapea mai foi le Initia latou, o le itu lea e foliga mai na aafia ai le atalii. Ae o lo o tatou talia le atoaga o mea uma. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua faitau tausaga. Ua faitau tausaga. Talu ona tulai mai le faafitauli. Ua agai ina lua tausaga. I le tau tilotilo ma le taumulimuli a Papalii i le taimi ma le tausaga na tupu ai le faaletonu. Ua malosi le agaga o le atalii. E foliga mai i laau i aʻu valoaga e pei ona tuumumusu pulotu Samoa ai. O lo o i ai se tuumumusu ua taulimaina e le fomai Initia. O le a i ai le atoaga o lena lipoti pe a oo ina fofola i lumamea ma taulimaina e le Matagaluega o Leoleo le lipoti lenei Samoa ai. E mafua ona le agai se faamatalaga a Papa'i i le Saina, na e tou te silafia le mea o le Saina. Tama fai pisinisi lenei ae leaga e, ioe, e vevesi ae le mea lea o la e i ai lava le malosiaga o Satani. O le upu tautino lena. Tatou tau fai tatalo. Ia tuumumusu aitu o le eleele. Ia tuumumusu agaga o tuaa. Ae a le laueleele sa faapena ona tupu ai le faaletonu? E fiu ae sola, ae o le fili a le tama, o le maua a Samoa. E fiu lava e sola, ae o le fili lava o le tama o le maua, ma ua tatau ona maua. Le po o le na ia soaina le atalii iā Tuuau ma maumau ai lona soifua ma lona ola. Talofa e i matua, faamaise pea le agaga o le Atua i nai tuaa ma aiga. Ia i ai le filemu i le agaga o le atalii. Ua sola ese ma aiga ma matua ona o le tagata le popoi ina ia faataunuuina ona lafi loa lea. Aua lava ne i galo ia te oe lea e te lafi. Le tuualaga ma le tufonoa a le Atua ia Atamu ma Eva. Fiu e lalafi. Atamu! Sole, Atamu! Fea oe? Na fiu e lafi. Na ia fati ai le laumati, ufiufi ai le mataga. Lou Atua e, o a'u lenei. O le fafine lava na e aumaia ia te au, na ia faaosooso a'u ou te ū ma gali le apu. Ua mafua ai ona pupula ou mata i le agasala. Ioe, matautia. E te fiu e te sola, oe lea sa faataunuuina lenei faalavelave matuia ua nofo le mautonu ai nai matua ma aiga e faasino tonu i lenei atalii o lo ta atunuu i Samoa e ma le maumau o si ona ola e maua a oe. Ua i ai se tino i tupe ua faapena ona ofaina. E le gata o le ta atunuu ae o le Matagaluega o Leoleo e avea o se taui i se tagata e toa le loto, tu i luga ma alu ma faamatala se mea na ia vaai i ai ma tautino se mea na ia pai i ai ona o le mataupu na aafia ai le soifua o le atalii ia Tuuau. Ae fai mai lava le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. A! O le faamai le pipisi sili ona matautia i le soifuaga lenei aemaise lava o tatou tagata Samoa e ma avea ma faamai fasi o tagata ia te oe ma au, o lou loto ma lou loto. I le aso lenei i le fonotaga a le Palemene, na ioe Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e ua manino lau tapuai faafogafoga. Saausi foi i lau faafofoga ma lau foi faalogologo. Ona o tulaga e pei ona tolaulauina ai le lipoti agai lava i le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le ta atunuu ma le anoanoai o faamai ua aafia ai o tatou tagata. O se lipoti taua i le faalogologo a Papalii. Ae foliga mai i le aotelega o le tofa, le moe ma le faautautaga a sui mamalu o le ta atunuu i le felafolafoaiga i le aso lenei Samoa. A, o le faamai o le fatugao. Ioe, kama o fatugao. Ma le faamamaina o le toto. Taua ai le 30 ma ona tupu o masini o lo o faapena ona faaaogaina i le ta atunuu i le taimi lenei Samoa, le agai atu o le paia ma le mamalu o Samoa ua aafia le soifua i le faamai o le fatugao. Ioe. Ua taua foi i tulaga e pei ona i ai le isi 30 ma ona tupu o masini o lo o talia le taunuu atu i Samoa ona o le matautia o le faamai ua aafia ai le paia ma le mamalu o Samoa. O le upu tautino a le ta polokalame Samoa i tulaga o faamai, E pei ona tuualaga le fono mamalu i le aso lenei ma finagalo o sui usufono. Faafetai. Agai le tele o lauga i tulaga e pei ona i ai taumafa. Na upu ua le masino le anoano o mea o lo o faapena ona taumamafa ai le paia ma le mamalu o tatou tagata i fanua ma le tapuaiga. Ua faatusaina foi e lana Afioga i le sui faipule o Faasaleleaga numera 5 ia le vae o le moa a ua sili atu i lo le alaga o le puaa le size 3. Oka oka se vae moa. Ioe. E matautia. Le muli pipi, se sosisi. E matautia Samoa e. Le anoano nei taumafa ua fetuleni atu. E taumamafa ai lo tatou atu. Faafetai lana Afioga i le Minisita o Faatoaga. Le Susuga i le Laaulialemalietoa ma le Tufono ma le Tualaga i tulaga a le atinaeina o ta eleele ma o ta fanua, totoina o le vao, aemaise o fualaau taumatamata, aua lava le soifua folau ma le taumafataga a le ta atunuu. Le faamanuiaga lea o lo o i outou aao ma o tatou lima. Leaga o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e afai e toe tepa le ta folauga i le 70 agai i tua atu, sa leai ni faamai tele faapenei na tupu mai. Lavea ai le fatugao, aafia ai lou ake, tulou le faafofoga a Samoa, aafia ai lou puka, o lou fatu. Ua fetuleni le anoano o mai. E amata mai lava i le tumuai o le paia ma le mamalu o Samoa seia oo lava i matiutiuvai, le malosiaga ma le tuluga o le faamai o le gugu Samoa. Talofa e o tatou tagata. O sailiiliga o taumafa. Ma e le sese lea mau. O le lē paleni o le taumafataga o tatou tagata. Ai le taumulimuli a Papalii ma le sailiiliga faatamapaua ae le polaga o Samoa, le autū lea o le talauga. E sili atu le faamai le pipisi o lo o nofo ma le Samoa i le taimi lenei. Le faamai e tupuga mai le loto. I lo faamai e pei ona tolaulauina i totonu o le Maota Fono o Samoa i le aso lenei a o e faafofoga Samoa i le anoanoai. A o nei foi faamai i tulaga e pei ona aafia ai le soifua folau o le Samoa ma Papalii i le tamapaua ae le polago. Ou te ioe e mafua uma mai i le loto o le tagata. Le loto ua i ai le mea tau o le loto leaga. Le loto palapala. Le loto ua faamaualugaina. Le loto ua faasausili. Le loto ua faapea lava e ua na o au lava. Selfish. Le loto ua faamaualuga le tilotilo i le tagata maualalo ma le taualoa. Le loto ua faapea ifo le lalelei o le tausala, ae a le matagofie o le manaia. Ua tusi ai le lima i le isi uso a tagata e mafua mai le loto, ae aua ne i galo. E tasi lava le Atua ma Lona faatusa paia, na fausia ai oe ma fau ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Le loto faasausili lea, le loto palapala, le loto ua le faamalieina manaoga o le tino i le ai. Lea e mafua ai taumafataga, ua tele ai le faamai pipisi i Samoa. A! Ua oo lava ina aafia ai ma le soifua o le isi uso a tagata. Ae fai mai le Tulafono a le Atua, aua e te fasi o tagata. Aua e te mulilua. Aua e te gaoi. Aua e te manao fua i mea a le lua te tuaoi. Ese le manaia o le faasinomaga a le aua lea Samoa. O le faatonuga e sau ina ia tuu atu. E talisapaia e outou finagalo, o outou loto ma lou loto, le aua lea. A tatou o i le tagata ua ia te ia le loto faamaualuga, le faasausili, le faasiliaupule, le loto ua leaga, ua palapala. Aumai Tuilaepa e fai ma faataitaiga. Aumai Lealailepule e fai ma faataitaiga, leaga o taitai o le ta atunuu. Ioe. Ua ala ona vevesi le tatou amio i le taimi nei, leaga le loto. E leaga le loto ia Fiame. E leaga le loto o Sailele ma Limoni ia Laauli. O upu tautino. E leaga le loto ia Olo, ia Faumuina, ia i latou uma ua tulai mai i Matagiolo e oo lava i lana afioga, i le Sui Palemia o le ta atunuu. Leaga i ai loto. Ona tupu ai lea o ma'i o le tino. Le loto palapala lea ma le loto eleelea, a ua le faitaulia le anoanoai i Samoa o mea ua tutupu ai. Le loto lea ua oo lava ina faufau ai ma soli ai le Tulafono na tuuina mai e Mose iā Isaraelu a le Atua. Aua sole kou te fasioti tagata. Aua sole kou te mulilua. Aua suga e te manao fua i mea a le lua te tuaoi. Mafua mai o le loto o Samoa. Le loto lava lea e tasi Samoa e i le tilotilo ma le sailiiliga faatamapaua a e le polaga. A e oo lava i loto i fale faaleaiga. Ua le na o taitai o le ta atunuu. Ua oo lava i le loto i fale faaleaiga. Ua oo lava i totonu o le galuega paia a le Atua. Ua aafia, e masofasofa, ua malepelepe le anoanoai o le filemu e mafua mai le loto o le tagata. O le faamai sili lea ona fasi o le tagata ia Samoa i le taimi lenei, o le loto. Aua e te manao fua, e ese le taua o lea foi aua Samoa. Pe a se fai se faamatalaga a Papalii e poupou ai le aua e te manao fua, leaga o le loto. I le Aso Toonai na se i mavae atu nei, ua matauina atu foi e le Tamapaua ae le Polago se tasi o afioaga. Se afioaga o lo o tanu ai le pute o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. A! So lea ua fai faamalosi le tagata a latou saofai i mea e pule ai lenei aiga. Mafua mai i lo latou faapea ifo i o latou loto, Se valea, tulou lau faafofoga Samoa. O tagata e feola mai e le iloa ni mea, e vaivai, e valelea, aua ne i galo, o lo o sisila le lagi. Ona fai faamalosi ai lea o mea e patino i suli moni ma feoi. O le aiga faatamapaua ae le polago o Feoivaa lea e talanoa atu. Ou te ofo. Aisea na le talia ai e tagata nei se tuumumusu? Aisea lava le na ave i ai le faamuamua o lea foi itu o le aiga ma le afioaga Samoa e? Se mea, e sese si a tatou mea lea e fai. Tuu, matou o le a o ese. Ae faataunuu lava ona o le loto i le manao fua i mea a le lua te tuaoi. Le loto lea Samoa, e pei lava ona ou taua, o le faamai le pipisi numera tasi lea i le tilotilo ma le matamata a Papalii i le tamapaua ae le polago. Le loto lea o le tagata lea e mafua ai ona lauvavale i luga o fesootaiga faaneionapo. E mafua mai le loto. Le loto lea o le tagata, a, sole, pali, a ou maua oe, paparara, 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 nothing. Ae sifi o aiate, palaai, tulou le faafofoga a Samoa. A lea tou te silasila mai i le aulelei o Papalii Fio i vaa taula ma lua le tamapaua ae le polago e tuualaga i vaiaso uma. Ou te ofo. O le a saga fai i fea? Faalelei lou loto. Faamama lou loto. Vai mama lou loto. Ona leai lea o ni faamai. Ona leai lea o ni ma'i le pipisi, lea o lo o aafia ai le soifua folau o tatou tagata i le taimi lenei. Ma agai ai ma faamama o latou toto. Ia mama le loto o le tagata. Leaga o le mea matautia lea Samoa e ua ou maitauina. E oo lava i totonu o upufai o le ta Malo i le avatū ma le aumai. E talitalie ma uulima faatasi. A o loto o lo o faapena ona sasao ai le afi. O loto e le o vaaia e le isi uso a tagata, le isi uso a tagata, ae o foliga o lioga ma taika. E oo lava i le laulaumaai o le gata uogo, o lo o feoai ma i latou. Aisea? Aisea e faapea ai o ta tagata? Aisea e laei papae ai le paia ma le mamalu o Samoa i lea Sapati ma lea Aso Sa? E savavali mai e o ata vaaia ia le parataiso o le soifuaga e ola e faavavau ua ase ua agelu tagata uma. Ioe. A o loto, a o loto o le matuā matautia. Le tioa le tasi Ekalesia Samoa. A. Ua saofai le aulotu faatali susuga i le alii faifeau i le taimi o le agai atu mo le amataga o le saofaiga. Mumumumu atu i, talanoa atu i. Ia, e aloalo o latou ili faiga nei o fofoga. O lo o mulu. O lo o mulu atu e le isi atu nofoa, le isi vaega o lo o faapena ona nonofo mai i le isi atu nofoa i totonu o le malumalu o le, o le mea matautia lena. No. E, o le Satani, o le tevolo. Ioe. Se fai a savali mai nei, ila, ila nei ofu papae. A o mea e tautala ai ma lona toalua, tautatala ai le fanau, le mulu lea. Ae fai mai ia, o le malumalu paia o le Atua lea e fai ai. E taunuu le faifeau e tei i le tilotilo atu i tua i le pule laa Samoa. A! O le matuai tagi ū ma le masusu o Satani. Ioe. Sale, o le a le mea ua ala ai ona e tagi ū? Fai mai le tala a Satani, Lau susuga i le Suli vaaia o le Atua, ua ou tagi. Tilotilo i lau aulotu. O le fai a makau Satani. Fai a makau Satani. O fafine, o ka maloloa, o keneti, o tamaiti e oo lava i le kapia. A o le fai foa, o le Satani, o le Satani, o Satani. Aisea lava Satani, ua saga fai ai la, a o lakou lava. Se tilotilo i o lakou gutu ma o lakou folika. Ua tagi talatala Satani. Aua foi o le galuega lea na ala ai ona tuli ese Satani, o ia e faia. Ae ua sau Satani tilotilo atu i le Ekalesia. Sole. Ua fao e tagata nei le galuega a Satani. Pum, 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 pum. Ioe, o le faiga nei pei sisifa. Ioe, o le o maka o lau nuku. Le alu o le kalokalo o lakou. E folau le susuga i le faafeagaiga. E molitai le finagalo o le Atua. A, ua gula i latou. Ua momoe i latou. Le malumalu vaaia lena o le tagata. Le malumalu vaaia lena na faia i outou aao ma o tatou lima. Le malumalu e afio ai le Alii. Ae o le malumalu sili i le taeao liugalua lenei ma le lauga faatamapaua ae le polago Samoa, o oe ma au. O oe ma au, o lou tino ma lou tino. Le malumalu sili lena e ao ona faamama o tatou loto. Aua e te manao fua i mea a le utuatuaoi. Aua e te fasi o tagata. Aua e te tala pepelo ma e tala ʻole. Aua e te faasili aupule. Aua e te fia sili. Aua e te fia aulelei ma e fia lalelei. Aua e te fia maumea. Ioe. So o se koiga mea. Leaga o mea uma o lo o i totonu o le malumalu sili o lo o afio ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe ma au. O oe ma au mo ta tino. O le mafuaaga le tele o faamai ia na laugaina i le Palemene i le aso nei la, fekosoaina. Ioe, le avatu ma le aumai. Ua aafia ai le soifua o tatou tagata. O isi o le matua laiti ia. So la ua kakei lo kalaku ua ua vaekasi i kama. Ioe. Ua kakei lo kalaku i Samoa, so la laiti ia o kakaka. Ua feoai ua mokumoku vae le suka. Talofa e. O le mea matautia lena. Ua faamama le toto. A saofai mai, o le faiga lenei o le sela i ou luma. Aisea? Ua le iloa e le tino ma le malumalu paia o le Atua. Le anoanoai o lapisi leaga. Lena o lo e lau mo tatou lau i o tatou tino. Ae o le lapisi e sili atu ona matautia le leaga, eleelea, palapala o le loto o le tagata. E le tatau ona tuu i ai se lapisi palapala ma eleelea. A ia avea ia se mea e mama, fresh. Ia avea felesi aso uma. Ioe. Ona e ioe lea ma ou talitonu Samoa e. E agalelei le Atua soifua i lou soifua ma lou ola. Le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polago i lenei taeao i luga lua Samoa e lou atunuu pele. O le faamai le pipisi matautia le fasi o tagata. O le loto. O le faamai le pipisi lena. Ua mafua ai ona aafia le tagata faaletonu fatugao. Ua aafia ai ona sue atu ua pe lou ake. Tulou. Lea o lou talanoa i le ake pili. Ua aafia ona e agai i tagata e faamama toto. Toto maualuga, o le suka, o le gugu, o le tau tatala mai ua tautala i puisu. Ioe. Koekoe a i ai nisi o i latou e leaga loto o Samoa, e tautala mai ua na tautala lau taliga tulou lau faafofogaaga. Aua e te manao fua i mea a le lua toe tuaoi. Ae o a mea ua e faia, ae o lo o i ai le agasala Samoa, o le upu tautino o le ta polokalame, e te fiu e te lafi i ataata o laau. Po o fea lava le lua so o se ituaiga mea e te sulu e te lafi ai, e ki mai lava le moli uila o le Atua ia te oe. E ki mai lava maua oe. Maua Papalii i le tapoua ai le Atua. Talofa e. Tatou taufai tatalo i le lipoti tusitusia a le fomai poto mai Fiti, agai atu i lana sailiga ma le suesuega, po o ai na mafua ai ona maliu fasia i le ala, e atalii i Atua. Tatou tau fai tatalo Samoa i tulaga e pei ona i ai lenei vaitau i totonu o le ta atunuu, i upufai o ta Malo, ia i ai taitai o le ta atunuu, a le loto mamā, le loto fefaamagaloa'i, le loto taua lena e mafua mai mauga manuia o nuu. O le upu tautino. E mafua mai taitai le manuia o se atunuu. Tatou tau fai tatalo. Ia faapena ona oo le taua o le lauga faatampoua ae le pola, se i liliu ai le loko o Sailele Malielegaoi. Se i liliu ai le loko o si ou uso. Si ou toeaina o Papa. Ka fiu e fautua, Papa, se ua e matua. Saga fai au kala ia Laauli o Laauli lea kala pau. O la saga fai au kala i le faigamalo a Fiame ma le vaega o la e talavou ma laiti latou. Papa ua e matua ku ia. Ua kafiu e fautua. Ko ina kapogi. Kapogi. E lau ke le iloa fai se mea. Ioe. Lau ke le iloa fai se mea. Numera tasi Papa Stui. Mea kau suetusi i totonu o Samoa ma le lalolagi atoa. Ioe. Le mafuaaga lena Samoa e taumafai ai le tamaloa mai le pa e mimilo lau tapuai faafogafoga. Le lauuliuli o le numera ua i ai lo ta atunuu i le vaaiga a atunuu o le Iuni a Europa. The Blacklist. Talofa ia Samoa. Ua taunuu le tuualaga a le Tama a Aiga. Ua taunuu le tuualaga a o i ai totonu o le Maota Fono ma upu fai o le ta atunuu, le Afioga i le Tuiatua, Tupua Tamasesefi, i tupe talau mai e fafo e tatā i lo ta atunuu, e faamama ai, saili ai lo latou manuia ma toe talau ese. Ioe. A se le malamalama i ai ia ia Olo ma Laauli, Faumuiga ma Fiame, latou te le malamalama i ai. Le loto lea, le loto faamaualuga, le loto o lo o i ai le uiga faasausili. E le fia toilalo le ituaiga loto lena. Ae tou te iloa Samoa le mea e tupu. Fai mai a oo ina feula, feula, feula le mea o lo o teu ai le loto lea. A oo ina pa, a sole, e sau luga sau lalo, tulou le faafofoga a Samoa. O le talauga lena Samoa e lou atunuu pele. Manatu ai la outou auauna lelei o Papalii Fioio a taula amo le lua, toso le tafala i le avatū ma le aumai. Se motugaafa, ae o se tuumumusu o Pulotu e molitai atu ai i lau tapuai faafogafoga, le auga o aute ma le anofale o lagona. Faamanuia le Atua o Sapaota i lau tapuai faafogafoga. Faamanuia i nai ou tuaa sinasina ma matua i le tapuaiga o lo o tapuai ai i maota ma laoa. Fanua aemaise o so o se tafa o le kelope nei, lele o lo o nopiai ai ma alalatai ai le paia o Samoa potopoto. Faamanuia le Atua i le aufaigaluega totofi a le Atua, faafetai i le Sapati ma le Aso Sa ma le upu folafola lele ua momoli i le tapuai faafogafoga a Samoa potopoto i lea Ekalesia ma lea Ekalesia, le finagalo paia o le Atua ona o la outou galuega fai. Faafetai, faafetai tele. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ta faigamalo i ona taitai, ia i ai le manuia o Samoa. Lou au aiga, faafetai e faamuliai se faamatalaga papai i le agaga o le faafetai ona o outou aao. O outou aao tuu mai i le ta polokalame. O lo outou tufa atu ma subscribe ma tusia outou suafa i le api o le au aiga o feoi ma suli o le aiga o Papalii le Tamapuua ae le pola se ua maeu la outou faaeaea. Faafetai. Aveave ai e maua ai manatu e faalototeleina ai le faatauvaa o le auauna e tautua oe i le upu ma le gagana. Ae mai le taimi nei Samoa e le ua atunuu pele, ola Papalii, Fioivaa Taula ma lua le Tamapaua ae le pola, Tualaga ma Tufono, pese aku i totonu o Aukilani, le aai o folauga i Niu Sila nei. Mana lau tapuai faafogafoga, mana lau sila maimoa. Tafi loa taeao. Soifua, manuia oe Samoa.